Tunas. Cang sing ngerti ya, begini nih. Wih. Ah, iki nggih. Wastra terumbu karang makin pun mempura kawan. Nih, Jek, ngalang semeng. Cang setiap hari mulai semengan nih. SMS. Oh, berarti ci sing kuangan kéné nih. Apa? Sing ya, tapi kuangan pules. Nah, cang seksi dokumentasi. Wéh, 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 wéh. Adi kaput. Adi kaput. Susu, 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 susu. Sing. Sing, sing. Eh, cang alih bangkiang. Oh, sing né bangkiang. Eh, bangkiang né, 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 bedén nyonya né. Wah. Wah, ya gedén bangkiang né. Sing lah sakit bangkiang. Panitia keseniané. Hibur, hibur, hibur. Hibur. Lagu, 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 lagu. Penyanyi cilik siapa? Penyanyi cilik. Halo, penyanyi cilik. Oh, ini seksi dokumentasi nih. Nah. Wéh, nah, wéh, kok, wéh, ayo, ayo, ayo. Ada mau menghibur ya, ini pengantin baru dihibur ya. Ngoyong, Neng, ngoyong, Neng. Ini mau? Iya. Dua kali gayo. Bapané, méméné, panakné bareng aja. Dua, dua, dua. Benjap saget aturang sesari diolas cang bang ngedum nah. Tadi gitu. Nénén telu ngajak jelema mai di diané nih. Nah, awak. Saya tapi nang ayam melalui ini melalui persawitran yang namanya kita bersama Bapak Jero Nyoman Pait, Jero Undagi, aja Jero Mangku, kita ngatur ngayah. Sing mikir sing sesari. Adi sing mikir. Sing mikir, adi sing mikir. Bang, Pak Jero Man Pait itu mikir, udah aku mikir. Sing, cang jaga-jaga, gitu, cang. Ya, lu wong kok gini. Sing jaga. Yang sing ada benahan. Inggih. Adi ji mekangan lagi sesari dia. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke, saing-saingke, yo mesti kalah. Tak oyao aku yo ora mampu. Mung sakuatku mencintaimu. Ku berharap hati ini hanya ada kamu. Jelas beda yen dibanding. Ora ana sing tak pamerke. Aku ora iso yen gawe-gawe. Jujur sautunge. Sapa wonge sing ra daya ati? Kancane tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine. Asik. Hey, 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 hey. Ora ana artine. One, two, three, four, go, go, yeah. Goyang yang kapan? Masih bersama Sera Uyah. Ane kene dong, ane kene dong. Ane baru, ane baru, ane baru. Baru nih kene. Kene Joko Tingkir ngumbah cawet. Weh, bener, bener. Joko Tingkir udah ngumbah cawet. Engken, engken, gendeng itu, Mang. Joko Tingkir ngombe dawet. Yo dipikir ngombe campur ngombe bawage. Kata mundur terus nyambut gawe. Kata mundur terus nyambut gawe. Lima dua ribu ku ketan, iki. semangat untuk masa depan. Kancil, kancil, kancil. Tengkorak, iki carita anak rantauan. Tak montok kan lu? Nah, nah, nah. Tapi ada nih baru. Ada nih baru. Ada nih baru. Ada nih, ada nih, ada nih baru. Sebenarnya nih pemaksaan. Asli mau jujur, mau jujur. Ada nih baru. Tiang ngelah timpal. Madan I Kato Teki uli Silongan, Ubud Gianyar. Ia ngelah salogan, bongas sabar kaja. Langsung aja. Ngelah salam, salam deh, salam ngucap. Yo. Kato Teki, pidan undang-undang di Calonarang. Ini kan undang-undangnya. Ini kan undang-undang. Calonarang kan undang-undang. Mai, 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 mai. Wih, Calonarang. Mai, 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 gitu. Coba ulang, ulang, Bu, ulang. Mai. Mai, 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 mai. Nah, cang kemulih. Sing, mai, mai, mai. Ngudiang, ngudiang. Kentut. Mau balik. Ah. Ané jadi dadi pelawak wani. Sida ngibur, sida dané sami. Ia ngelah timpal, madan I Kato Teki uli Silongan, Ubud Gianyar. Ia ngelah. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Abong kasabanang saja. Biasa kan, Jo? Biasa kan, Jo? Ngelah salam, salam deh, salam ngucap. Kato Teki, pidan undang-undang di Calonarang. Ané jadi dadi pelawak Bali. Sida ngibur, sida dané sami. Oke. Ayo, silakan. Ayo, harap itu. Oh, aduh, aduh, Ben. Ada Ben. Aduh, Ben. Adi kenyat kena cengini dah. Saya kalah. Mbak kalah, nah. Adi kayaknya. Nah, Ben sik nah. Ajak cang pamit dah. Cang. Ben sik nah. Anu, nah. Cang kalau ngigel. Uli cenik tiang demen muruk ngigel. Uli cenik tiang demen muruk ngigel. Ngigel baris, ngigel jaok, ngigel barong. Agem kanan misi agem kiri, yén ba bisa tusing dadi lebihan agem. Jalan jadi nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nglantur polih pamargi, lelestariang seni budaya Bali. Ini banyak. Ngoyong, ngoyong. Dadi matakon. Apa merek karbit ini? Bang, mana bang alih? Ada ben ngelah kendingan. Eh, sakala cang pidan nak mesen udah ugan yo ngaé ini, nah. Iya. Da pada saat cicing makerah raga magaé. Karena? Dé, ba petel ké, ba panang aja nih. Biar kalau magending. Biar. Nah, sepalang bini ke semang. Eh. Wadah. Nih, biar matakon, biar. Tanah airku. Ini lagu kebangsaan ini. Ijo ada unduk ayah-ayah lagu kebangsaan. Eh, kesemangan ini masih bau masih aja nih. Cening nyén adané? Siapa nama? Hah? Donald. Namanya Namanya siapa? Biar kamu tahu semuanya. Mangda. Hah? Mangda. Mangda. Lagu Garuda Pancasila nama? Cang nawang, cang nawang artinya Mangda. Apa dah? Mang ndak ada gigi. Mangda ada gigi. Iya. Tepuk tangan sekali lagi buat adik kita luar biasa, bareng-bareng atau bang ya. Oh, terima kasih sudah menghibur. Dia ngelah. Suksma. Ini titiang ke mau pamit. Mau pamit ya mau? Om Santi, Santi, Om. Ulang lah sayangnya, ulang, ulang, ulang. Ainggih, ikuti, ikuti Om. Ainggih, ikuti nah. Ah, tarik napas ya. Ayo. Inggih titiang ke mau pamit. Tiang masih kamu pamit. Om Santi, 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 Om. Koné matur malu, sekoné nglungsur mau pamit. Sangkaning manah bakti ring Ida sesuunan sané malingga-malingga riki, manah bakti dané jero mangku alit kasarengin Bapa Nyoman Pait riki, titiang prasida ngaturang ayah ring ajeng Ida dané sareng sami. Menawi ték wénten kirang langkung atur titiang banget titiang lungsur agung pangampura. Nunas titiang majeng ring Ida dané sareng sami sané ngaksi sesolahan titiang mangginé mangkin, dumadak dumadik Ida dané sareng sami ngemaha urip waras dirgayusa lan murah rejeki. Wantah punika prasida katur minakadi sesolahané puniki, punika taler wénten nika semeton titiang saking Tabanan, Balang Sangit, dan Gianyar, tiang Perian, Ketua Derki, titiang saking Ayunan. Punika taler makasami anu pradina taler seka penabuh ngaturang parama suksma. Badung Mangupura, kirang langkung titiang Pangampura. Sida Badung Parama Santi. Om Santi. Santi, Santi, Om.